Tiki decepcionante pa wak parlamento nada no ta bay dilanti. Mi ta hopi autocritico ultimamente. 15 aña despues di cu mi ta den parlamento, mi ta back den parlamento awe. Y lamentablemente ora bo wak e nivel, tur dos banda. Hopi abou, nos ke keda papia di 7 aña y mei, nos ke keda papia di ken a cobra cuanto, e lodo ta wordo tira di un banda pa otro. Y bo ta mir'e den contesta cu e gobierno ta duna, cu practicamente no tin contesta pa duna, cu e gobierno tambe ta cuminsa awor cu e parti politico. Mi di cu bisa pa loke ta trata pregunta cu di parti fraccion di PPA nos a hasi, mi ta contento cu nos a bay hopi riba e diferente topiconan directo, nos a laga parti politico afo, e antorcha cu m'a carga for di prome eleccion pa loke ta trata nos pensionadonan, pa loke ta trata nan remedinan, nos a bolbe hasi un yamada pa druk riba curason di gobierno pa realisa cu nos a bay eleccion y aki den tur fraccion, tur partido a bay un eleccion, nos a priminti, nos a compromete cu pensionado pasobra nan mester di dje. No ta pasobra cu ke hasi politica of bo ke un wega politico cu e, e pensionado mester di 700 florin. Tur e debatenan cu m'a participa, mi por corda un cu un di lidernan cu no ta aki den awe bisa cu esey ta corecto, cu mester 700 florin. Y ora bo mira awor cu bo no ta cumpli cu ne, cu ta promesa number 1 di eleccion, bo tin un problema serio ora di integridad pa loke pa compromete bo mes cu comunidad, cu pueblo, muy particularmente cu e pensionado. Nos no por kita for di realidad. E gobierno anterior na final a hiba un maneho cual laga un surplus. E gobierno aki den 5 luna nunca por a crea surplus, cu e realidad ta cu surplus cu nos ta papia di mas cu 500 miyon a bin di gobierno anterior. E gobierno aki ta usando e parti ey, nos tin cu usa e miho forma cu ta posibel. Na final di dia ta pa pueblo nos ta traha, kiermen pa mi no tin sentido ora nos scucha cu tin atakenan, por ehempel, cu ta papia asina, no, pero b'a crea e surplus aki a base di medida. Si b'a crea a base di medida y un surplus, mi invitacion awe, na esnan cu ta den gobierno, ta ban elimina e ora BBO bij de grens. Si bo ta considera un medida, anto bo ta den un surplus di 500 miyon, ban tuma un decision awe, ban pasa un mocion, elimina. Anto ora elimina e medida, bo tin ruimte den loke ta trata bo surplus y bo ta crea un miho bida economico. E politikeria ey ta loke mester termina. Nos tur sa cu esey no ta bay pasa, lamentablemente, y den presupuesto supletorio aki nos mira atrobe, cu tin hopi fondonan cu ta keda flota, bo tin entradanan di imigrantenan awor aki nan cu tambe genera miyones. Bo tin entrada di loke ta trata e Airbnb, loke nos ta yama short term vacation rentals, nan miyones. Den dos aña nos ta papiando di mas cu 70 miyon caba. Cu no ta den presupuesto aki y cu nos tur sa cu ta cobra, mester cobra nan.